Bonjour les amis, c'est Maria la poétesse. Il y a longtemps que je vous ai pas fait de vidéo. Ça m'a manqué un petit peu. Alors j'ai décidé cet après-midi de vous lire une poésie encore sur les harkis. Mais auparavant, j'aimerais bien que vous me likiez, marquiez j'aime. Et que vous me marquiez abonné aussi. J'ai une petite touche jaune où il y a marqué abonné dans ma vidéo. Ça serait sympa que vous cliquiez dessus, que vous marquiez abonné et que vous me marquiez j'aime. Ça me ferait très très plaisir parce que j'adore vous lire des poésies. J'espère que vous les regardez avec plaisir et voilà. Ça fait un mois qu'on se connaît et que je vous lis des poésies, des poèmes qui sont de mes inventions. Et des fois, je vous en fais en direct sans que je les écrive. Elles sortent de ma tête. Voilà. Alors, mes amis harkis, voici mon poème. Mes amis harkis, je ne vous ai pas oublié, mais mon temps avec vous est passé. Je veux avancer, commencer une nouvelle vie où le passé ne me dévore pas comme une gangrène. Ma liberté de parole sera appréciée. Ne pas avoir l'épée de Damoclès qui tente de m'assassiner, m'empêcher de parler, dire d'autres paroles, d'autres mots plus doux, affectueux, où la tendresse, la haine, le désaccord, l'envie de convoiter l'autre, être les meilleurs, ne sera plus à l'ordre du jour. Vivre une vie sans complexe, avec une poésie du cœur qui vient du fond de mon âme. J'espère que ma poésie vous a plu. C'est un de mes poèmes qui sont dans mon livre sur les harkis. J'ai fait un livre sur les pieds noirs, les harkis et le Bachaga Boualam, paix son âme. Un homme honnête, valeureux, ayant combattu pour la France, venant d'une famille bourgeoise, très gentille. Je me rappelle de lui, j'étais toute petite, c'était l'ami de mon père. Paix au tanam, Bachaga Boualam. Et vous, mes amis harkis, essayez de vous rassembler, de ne pas faire chacun pour soi. Et espérons que la reconnaissance complète se fera un jour, parce que pour le moment, c'est rien que des petites miettes. Passez une agréable journée, ensoleillée. Au revoir.